Sa headlines kan mga barata, pagpapasimple kan mga tataramo na ginagamit sa mga patanid kang DOST Feebox pinag-uurulayan. Election, registration board hearing kang Comelec Naga, tapos na. Mga nadakop na nagsusugal sa Barangay Kararayan, Syudad kang Naga, dai pasubot nakakapagpiyansa. Truck na may lunad na baratong sibulyas, nagbalik sa syudad ni Naga. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Tubod ang DOST Feebox na dakulang tabang sa pagtaoning patanid sa publiko sa panahon na igwang kalamidad kung gagamiton subuot ang lokal na dialekto as in simpleng mga terminolohiya. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Si DOST Feebox Director Teresito Bacolcol ang bisita sa pinagibong Feebox InfoPress Understanding and Communicating Geologic Hazard Information in Region 5, kung sa inaga-atindir ang mga pamayo as representante ka mga MDRRMO sa probinsya ng Camarines Sur, Philippine National Police, Philippine Army, DSWD, OCD Bicol, media as in iba pang organisasyon as in ahensya kang gobyerno. Obheto ka na sabing pag-urulay, iyon na maisalin sa tataramon kan sarong rehiyon, probinsya o banwaan ang ginagamit na mga terminolohiya kang DOST Feebox. Sigon kay Direktor Bacolcol, mas marahay kung mismo taga-media naintindihan ang paggamit ng tamang terminolohiya. So, basically, ang reason why we have these activities that maintindihan ng ating mga media partners kung ano yung mga scientific terms na medyo technical kasi yun yung reklamo din sa amin. Masyadong technical yung mga advisories namin. So, we want to laymanize it and para maintindihan ng ating media partners so that sila mismo kapag nag-report sila sa publiko, medyo clear na kung ano yung ibig sabihin nun. So, basically, that's one of the goals here. And also, katulad ng sinabi ko kanina, para may specific yung hazards na tinuturo natin. As I've mentioned, say in Bukidnon, hindi tayo pwedeng mag-lecture about, again, tsunamis kasi landlocked naman yun. So dito we have earthquake-related hazards. We also have volcanoes. We have two active volcanoes here in Camarines. Kung naiintindihan subot kan labang residentes ang sa indang mga patanid, aram na kan mga ini ang sa indang gigibuhon. The simpler the terms, mas naintindihan ng ating mga kababayan at alam nila kung anong gagawin. So yun yung kasi for example, if you talk about PDC, for example, pyroclastic density current, di ba? Palagi natin sinasabi yan. Ano ba yan? So, ang sinasabi natin, wag kayong pumasok inside the 6 km permanent danger zone kasi baka may PDC, di ba? Sabi, ano ba yung PDC? Harmful ba yan? So, when we translated it, ginagamit natin ano yung term na ginagamit ng ating mga kababayan sa ozone, alam na kagad nila. So, yun yung isa sa mga advantages doon. Alam nila, naintindihan their local context, kung ano yung ibig sabihin ng mga terms na ginagamit natin. Kabali sa magiging katuwang kang DOST Feebox na maisalin sa simpleng tataramon ang sa indang mga patanid, iyo ang mga taga MDRRMO. Pabordigdi si Ma'am Carmelita Marquez kanbuhi MDRRMO. So maganda nga yun, in layman's term nila yung mga terminologies nila. Kasi meron nga akong nabasa na binigyan ako actually ng isang empleyado sa Feebox. Hindi ko maintindihan yung mga terminologies, mga masyadong scientific. So, mas maganda, ma-lemanize nila and then, mas lalong i-lemanize namin in our dialect, in our language. Kasi naiba sa lahat ang language namin. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibang issue, apwera kan pagpaseminar, nagkukundisir mismo ning pagbisita sa mga barangay ang mga personahe kang Feebox na igwaning fault line para personal na itukdo na bawal sa nasabing mga lugar ang pagpapatugdok nin mga estruktura. Meron tayong for active faults, for instance, meron tayong ginagawang walk the fault. Nagre-request yung mga LGU sa amin, ituturo saan exactly on the ground, saan yung fault. So nilalakad natin yan. Ang tinuturo natin sa mga barangay captain, okay, this is the fault. You're not supposed to build your structure on top of active fault. So yan sa ginagawa natin. And we conduct regular information dissemination campaigns. Not just for, hindi lang itong InfoPress, but yung regular na ginagawa namin
pupunta kami sa mga LGUs and then i-explain namin on the ground kung ano yung mga hazards. Mientras tanto, maging ang pagbasa kang mga patanid kang DOST PVOX ang pinagtukduman sa nasabing pag-uurulay. Ang pagpapaabot sa buot ng mga patanid ang daidapat makaalarma sa mga paradangog o mga paradalan. That's right. May ano tayo dyan, may activity tayo na paano dapat i-deliver yung, say, kapag may tsunami, paano i-deliver yung, how should our media partners report. Sa ibang bareta, Comelec Naga tapos na kansaindang election registration hearing. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa 4,010 registrant na pinagdesisyonan kang Comelec Naga sa ginibong Election Registration Board o ERB hearing kang April 21 hasta 28, tululang digdi ang dain na aprubahan kang Comelec na maibali sa listahan kan mga botante. Hulit na dati na ining nakarehistro sa Comelec. Mantang ang 4,007 na aplikante na na-approve kang Comelec sa ERB hearing ang idadagdag niyan sa database kan mga botante. Ang covered period na po, ito nagparehistrong January 5 hanggang March 31. Bali, ang gabas ng parehistro, 4,413. Tuloy lang ang sa tuyang pig disapproved dahil may previous record na sinda. Ibig sabihin double registration na. Kaya po, majority po katong mga 4,410, na po ito, approved na po sinda. Tapos po, from being registrant applicant, piglaagta na po sinda sa tuyang database yan, voter database. Kaya kabali na po sinda naman sa mga qualified magboto sa maabot na election. Sa ngunyan, igwa ng 119,000 na botante ang syudad ng Naga. As of January, igwa kitang 115,000, tapos plus 4,000 po ngunyan, di more or less na 119,000 po ang running total ta po sa mga registrant, hindi registrant, botante sa Naga City. Mientras tanto, matapos ang sarong simana na pagsuspender kang voter registration, dakul na mga aplikante ang nagbisita kasubaagong agas sa Comelec Naga para magparehistro. Inasahan naman subot ini kang Comelec. Huli kay ni, padagos man na maako ning mga aplikante ang Comelec hasta sa May 18, sabi ni Attorney Mike Cuhulya. Medyo dakol po ngunyan na aldaw ta nag-resume po kita kan sa itong voter registration ta napunde po ngayon ning sarong semana ta may ERB hearing. Ngunyan pong aldaw dakol po ang nagpaparehistro igdi sa opisina at expected naman yan sa semanang mayang registration. Tuloy-tuloy na po yan hanggang May 18, which is the last day of voter registration. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagbalik sa syudad ng Naga ang truck kang samahang gumagawa tungong Tagumpay Multipurpose Cooperative hali sa Sablayan Occidental, Mindoro matapos magbiyahe ini pasiring Albay kang nakalis na haldaw. Lunad kang nasabing truck ang mga nakasako na sibuyas na mababakal sa 600 pesos, ang sako kang saradit na sibuyas asin 500 pesos sa medium size na sibuyas. Sa sumuyang pagbabalik, apat na kalalakihan na nadakop sa iligal na pagsusugal sa Naga dahil pasubuot nakakapiyansa. Iyan na sinibapang nangingenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow.
Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game.
Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nag-urulay ngunya na hapon ang mga Trimobile Drivers Association sa syudad ding Naga para tukaron ang pagpuon kang fuel subsidy hali sa lokal na gobyerno kang Naga. Susog ki Public Safety Office Executive Director Rene Gumba, ang sistema kang pagtao asin si Isay ang makakaresibi kang fuel subsidy ang pag-uulayan. Iba man subuot ang sitwasyon ka mga para-trimobile sa syudad kumpara sa organisasyon ka mga jeepney driver. Nakadaklan, miyembro na kan kooperatiba. Ang problema ta sa trimobile, tabako yung pareho kang mga jeep na organized, garo co-op, sa mga trimobile, magpirila halimbawa dyan sa may diversion, toda na yan. Makabirilog sinda ng 15, 20 pila, pwede na mag-organize as toda. So, dahil mababa sa 35 garo na toda ang mga trimobile ta sa syudad. So, 35 man na presidente ang kaulay ta dyan. And sana magkasurundo sa mechanics. Pero ang bottom line, dahil kita pwede magbalgar duman sa provision kang ordinance. So, paano sa pinagsugo kang ordinance, iyo ang i-implementar. Mientras tanto, papakarayon subuot kan lokal na gobyerno kang Naga ang mga pasilidad na yaon sa laog kang Mount Isarog National Park. Ini kinababalihan ka mga training center, guest house, asin iba pang pwedeng pakinabangan kang publiko na nagbibisita sa Mount Isarog. Kang nakalis na aldaw, kaibahan si Mr. Rene Gumba, kang Public Safety Office sa mga nagtukad sa Mount Isarog para hilingon ang kamugtakan kaini para maisunod ang redevelopment kang nasabing lugar. Ito pong sa Isarog, Mount Isarog na Natural Park, nakaiba kita kay Mayor Lenny kang nagsakat duman, ang sinasabi sa tuyang direksyon, mapuuna ang redevelopment kang lugar na ini, alagad ang pag-redevelop ka ini, parte itong restoration. Kung nakalaog na po kamo duman, pero may 4 o 5 guest house duman na nalalapa na. So kabali ito sa Bibilugon Giraray asing gagamiton ang mga facilities. Igwa duman training center, igwa duman ning accommodations. So kaya kung nagigarong duman mo kadtong hubin pa kitang live-in so training ta. Garo araw ganda, may training hall, tapos may mga dormitory na kaya nalapa sana. So sayang So fortunately, igwa na po ning garo support for the renovation and restoration kang mga pasilidad na ini. Sa police report, 4 na kalalakihan na nadakop na nagsusurugal sa barangay Kararayan, Syudad ng Naga, daipa nakakapiyansa. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Naghahalat ngunyan ang Police Station 6 na makapagpiyansa ang 4 na lalaki na dinakop kan mga otoridad matapos maaktuhan na nagkakawat ning Caray Cruz kang April 27 ning banggi sa barangay Kararayan, Syudad ning Naga. Sigun sa Naga City Police, kan magkondusir sinda ning anti-illegal gambling operation, 4 lang subuot ang naarasto kang PNP, ulit na nakadulag si iba. Nakumpiskar sa mga suspect ang sobra sa 500 pesos na taya. Sarong concerned citizen subuot ang nag-report sa PNP na tulos man dinumanan kan mga otoridad. Inaresto ta ini and na-confiscate sa inda itong ginamit na coin para sa Caray Cruz and 525 pesos na bet money. So sa ngunyan, na-file na ning case na ini and nagahalat pa ning kung mapiyansa ang mga ini. Sarong concerned citizen ang nag-report na igwang sugalan or nagsusurugal duman sa sarong village, duman sa barangay sa Kararayan. Kaya inoperate ta ini and tamang-tama man that time ang satuyang patrollers and mga operatiba is naghahanap talaga ng mga harong kaning mga illegal na activities.
So, natsyempuhan na igwang illegal activities na nangyayari sa lugar, kaya nadakot ta. Sabi ni Police Captain Daisy Angeles, gabus na klase ning sugal ang kaipuhan dakupon o i-operate kang PNP basado sa Presidential Decree 1602. Mayo subot exemption sa lay kung iniman libangan sana. Under Presidential Decree 1602, gabos na kawat involving money is sabi tani masasabing sugal. So under PD 1602, gabos na kawat na may taya, so sugal yan, kaya dinadakop ta. Pig babawal, so kaya dinadakop ta. Mayo sa batas nakalaag kung libangan yan or kasi nakihiling kita, syempre duman sa law. So, sa ditman yan, o dakula, once na may involved na kwarta, so dinadakot ta. It's either libangan or, ang iba kaya, sabi nila libangan, pero ang nangyayari is, nagiging hobby na nila. Dagdag pa kang opisyal, apwera sa bawal ang pagsusugal, iniiwasan digdi na maging kausa inining krimen o anumang insidente sa komunidad. Inot na inot, sa ilang anti-illegal gambling operation, habi ko nga ni, ina-operate siya dahil bawal. Pangduwa is nakaka-apekto ini, lalo na sa family. Nagiging cost din ini kang pag-iiwal kang pamilya, pag-iiwal kang mga nasa community. Dahil pagka nagkakaigwa ng dayaan or something argayan, so nagkakos ning magkaiwan ng insidente sa sarong lugar. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang issue, kung dati quarterly lang ang pagpapasairarom ka mga personahe kang Naga City Police Office sa firearms refresher as in familiarization, ngunyan 2 beses na sa sarong simana ini ginigibo kang PNP Naga. Saro sa katuyuhan ka ini, iyo na masiguro nakabisado ka mga pulis sa Naga kung paano gamiton ang sa indang mga badil. Sigun ki Police Captain Daisy Angeles, pag nasa luwas o naka-duty ang sarong PNP personnel, kampante ang NCPO na may bastante ining kaaraman asin kasanayan sa paggamit kan sa indang mga badil. Anuman ang insidente o pangyayari mientras nasinda yaon sa duty. So mandato kang higher office na permitang i-train ang satuyang personnel para maging skilled sa pagkapot ng badil. So, ini is saro sa sarong objective kani is para if in case na ang satuyang personnel is nasa luwas, equip sinda and ready sinda para sa anumang eventualities na mangyayari sa luwas. Sa ibang police report, tulong street-level individual na embwelto sa illegal na droga, arestado sa buy-bust operation kan Paracale Municipal Police Station sa Camarines Norte. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Naaresto kan mga operatiba kan Paracale Municipal Police Station ang tulong individual sa ginibong buy-bust operation pasado alas 2:48 nin hapon kasuodma Abril 28 sa Barangay Poblacion Norte, Paracale, Camarines Norte. Binisto ang mga sospek na sinda Tonyo, 30 anyos, Mayong Agum, sarong alias na Abe, 34 anyos, May Agum, asin si alias Abelito, 34 anyos, May Agum. Mga parakabod asin residentes ka nasambit na lugar asin mga kataid na barangay. Segun sa report, nakabakal ang pusher buyer nin sarong sachet ning pigtutubod ng shabu halay sa suspetsyado na nagresulta sa tulos nindang pagkakadakop. Nakumpiskar sa operasyon ang poko mas o menos 11 gramo ning pigtutubod ng shabu na may kabilugang kantidad na 74,800 pesos. Kabali na ang buy-bust item asin iba pang mga sachet na nakumpiskar sa saindang poder. Na-recover man ang mga non-drug evidence arog kan marked money, improvised drug paraphernalia, cellphone asin mga kagamitan na ginagamit sa pagrerepakan mga illegal na droga.
Sangunya, nasa kustodiya kan Paracale MPS ang mga sospek para sa kinakaipuhan na dokumentasyon asin pagsangat ng kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa ibang police report, nasa custody ngunyan kang Vincent's Municipal Police Station ang 22 anyos na solterong residente kang nasabing banwaan matapos arestohon ka mga otoridad huli kang warrant of arrest sa barangay Kalamunding, Labo, Camarines Norte, huli sa inaatubang na reklamong acts of lasciviousness. Minor de edad subuot ang biktima asin mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Number 10 Provincial Most Wanted Person ang nasabing akusado. Sa ibang police report, kasong qualified rape of minor, qualified rape as in sexual assault ang inaatubang na mga reklamo kontra sa 30 anyos na paraoma na taga-Bula, Camarines Sur na si alias Jonas. Matapos ining arestohon kang nakalihis na aldaw kang mga personahe kang Bula Municipal Police Station as in General Trias Municipal Police Station sa paagi kan warrant of arrest na pinagpaluwas kang korte. Ang nasabing akusado, ang Regional Most Wanted Person sa Bicol. Sa pagkakaaresto sa nasabing persona, luway-luway naman subuot, maitatao ang hustisya sa biktima. Ngunya na sobra ang init kang panahon. May mga paagi ang mga estudyante kang Naga College Foundation kung paano makalikay sa epekto kang mainit na panahon. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Uminabot sa 46 degrees Celsius ang heat index na nairehistro sa syudad ni Naga kan nakalihis na mga aldaw. Susog ini sa naging pahayag ni Mr. Typhoon Mike Padua. Sigon sa World Health Organization, ang heat stroke, heat exhaustion, headache asin dehydration ang pirasa nakakaalarmang epekto kan matinding init kan panahon. Kabali man ang heat rashes o bungang saldang na mahiling sa mga kaakian. Ang Heat and Health Program na ipinaglaunch kan WHO kan taong 2024 may obhetong magtaon ng mga importanteng impormasyon, mga lakdang asin kaaraman manungod sa kung sa irasayan prone o pinakaapektado sa heat index, mga epekto asin paagi sa paglikay digdi. Ang mga estudyante sa Naga College Foundation may kanya-kanyang mga paagi na pinagigibo para malikayan ng epekto kan matinding init kan panahon. Ano po, nakakabalas po siya. Itong feeling na itong di ka mapakalipag, itong sobrang init po talaga. Mahanap na rin na itong garwa preskong lugar. Tapos, makulog po siya sa payo. Sa akin po, yung sobra po kasi yung init. So, ang tendency po sa everyday living ko po, yung habits po, nalilimitahan. Regular po ng pag-inom ng tubig. As much as possible po, at least 1 liter po ng tubig ma-intake ko po for the whole day po. Next po, iwas din po sa paglabas-labas, especially po during the time frame po between 9 a.m. up until around 4 p.m. po. Actually, mainit pa rin siya. And also po, iwas din po ako sa mga places po na super crowded. Ang administration kan Naga College Foundation di man nakakalingaw sa pagtaon ng pagirumdum sa sindang mga staff as in personnel kung paano maiwasan ang epekto kan sobrang init kan panahon. Sa ating community, sa ating mga estudyante, mga parents, faculty and staff, mag-ingat tayo sa mga darating na panahon dahil we are expecting super El Nino this coming months hanggang October yan. Kaya wag masyadong mag-expose sa araw. Drink enough liquid and make sure na wag magbabad sa araw. Kung merong mag-outing ng weekend, make sure that you are well hydrated and wag masyadong magsusunog sa araw. Para malikayan ang epekto ng grabing heat index, limitahan ang outdoor activities po on 10 a.m. to 4 p.m. na maiko-consider na peak heat hours sigun sa Department of Health. Kung dai may iwasan na magdaranin mga proteksyon sa saldang, arukan payong, kopya o kaya sunscreen kung maluwasin harong. Ang pag-inom ng sobra sa 8 basong tubig araw-aldaw, tamang lifestyle, pag-check ng blood pressure asin pagkakanin masusustansyang kakanon ang liyabet tanganing makalikay sa matinding init kan panahon. Para sa GMN TV 48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak.
Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin na papanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomania, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo para sa mga balitang nanguna at napapanahon. At sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, lights lighting your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Be a tiger today.